Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja 19 tarík, 4 May 2026. Mor ador bái, hás gorí na Amerikar de Iranor mazé háli zene deal soledde asé na, zodi no, zodi hoó de Amerikar torfóttu hámla gorí Iranore tobá de borbadi goríbo, dómki di dinor kessú hóbor loi. Ar Iranor supreme leader ókkol héndilla rastar mazé cycle loi ene biyassa amam maincóre gúrafira gorédde duniya héraমি gorédde dinor kessú hóbor loi. Malaysia Sabah mazé héndilla 1000 mosjid gór ókkol oindore na furizon gorór duara. Inor kessú hóbor loi onora asé házir. Mor ador bái, hás gorí na Amerika loi na Iran loi na ze ekkán deal goríbolla saádde asé, ennan mazé hás gorí na Amerika Donald Trumpor torfóttun hár októr mazé hoódde Irane nuclear banai no faribó, en hoine hár októr mazé ki goré dawa gorér. Toi aijja ódde héndilla beca beci misá hotá hoiyé, beca beci misá hotá hoiyé ki bóli hoilé Irane nuclear banai no faribó de hénnan foóila first ókkollotte na zibá deal goríbolla asé ibár mazé ói zaito, kintu Iranor zin uranium asé, uranium in héndilla Donald Trumpor torfóttu kini loi félaibolla ki goré kucíc gorér, te hénnan bóli Irane ki no de, Iran loi ar Amerika loi ki no de, deal no de. Te ehón Amerika Donald Trumpor torfóttu hoito saádde Irane nuclear banai no faribó, Iranore héndilla 20 bosór foijjonto uranium banaibolla ki no diye, mouka no diye, ehón ar zibá hoór hotá ibá, Iranor torfóttu hoito saádde, añára uranium héndilla 3 bosór óite 5 bosór, otóba 2 bosór noóile óite 5 bosór óite uranium no banaiyum. Kintu añára Iranor mazé nuclear ki no goijjum, no banaiyum, añára ekku nuclear honó ekkán ham no goríyum, añára uranium bos héndilla Iranor mazé karónor zorurot de nalla bóli uranium añárattu lage de nalla añára uranium banaiyí de, añára kintu nuclear no banaiyum bóli héndilla Iranor torfóttu ki hoór juab der. Te juab donor baade de héndilla Amerikar Donald Trumpor torfóttu mone hoódde uranium héndilla 20 billion tiañ diyanar Iranottú kini loi zaibálla héndilla kucíc gorédde thaimor mazé Iranor zibá defence minister asé, Iranor zibá hás gorí bakcá asé, parliamentor mazé faisala goijjé, ere hoito saádde, honette Amerikar loi ene añára deal no goríyum de, honnán añára honette uranium no banai no tákim, ar uranium asé de honikare añára no besím, ín óilde Iranor hók, Iranor olattú hámaka lagibó uranium hodin. Añára bos nuclear no banaiyum de, añára Iranor mazé nuclear bana faille añára nuclear no banaiyum, añára durbe deal goríyum, yar toba noóile 3 bosór, yar toba 5 bosór foijjonto añára ki no goijjum, uranium no banaiyum, yar baade de añára uranium banat tákiyum. Añára uranium hodin Iranolla zorurot, eto boro ekkán Iranore control gora fore, Iranor mazé hámaka uraniumor hámaka zorurot de nalla bóli enar, añára uraniumore ki gorí de, banai de, process gorí de, en hoinar. Iranor hás gorí na héndilla bakcár torfóttu ki diye, Iranor parliament memberor torfóttu juab diye. Te hás gorí na ehón buzá zadde, Iran loi na Amerika loi foóila yó deal no, ebarottú deal óibo de héndilla acá nai, homoston afatoto deal no óileyo, kintu lorai bon gora zaibo. Lorai bon gorí na afatoto taratari héndilla mukamuki, online or mazé héndilla mane ki beca beci bokasaka óibo, ar zonore mariyum doriyum bóli héndilla domki ókkol dibo, héndilla hálot óibo fán lager bóli héndilla beca beci siyasatdar ókkolor torfóttun boyan de héndilla yó dahá za. Aró sáte sáte hoito saádde Irane Hormuz doriya hoódde ene eri dibálla bóli hoó na, kúli dibálla bóli hoó na, tará toiyari loiye kúli diye bóli hoiye, kintu aijjó open ki no de, kúli no de. Te ehón hás gorí enar zibá Lebanonor Hizbullar leader zibá asé, ibár torfóttun aijja boyan donor duara Iranor torfóttu Hormuz doriya hoódde ene eri dibar asé, eri sáf gorí na amfam kúli dibar asé, kintu Iranor corot asé de Hormuz doriya hoódde nan Iranor wá foribó, ena hono decót no, ena Amerikar torfóttu kobza goríbolla beca beci kucíc gorér. Iranottú harile ena Amerikar átot goríbolla kucíc gorér, te bútore hono ekta ói no faribó en hoó na, Iranor torfóttu no, iye ki diye, corot diye. Te hás gorí na, ar Iranor torfóttu zinti zinti sófor goitté hoó, inti inti ki gora foribó, sófor gora foribó. Ítara oinno zaga zin asé, in fanir bútore endilla bum ókkol fitting gorí na tará eribó, zodi ossé endilla jahaz ókkol adamabazi gorí na giye zeheno decót direct furibo de nan, mane ki dahá zar bóli hoó na. Iranor hókumotor torfóttu boyan diye de endilla dahá za. Te hás gorí na ehón Iran loi na Amerika loi na zodi ossé zodi Pakistanor mazé zibá boitók soledde asé, ibár mazé zodi deal no ói zodi hoó de óile Amerikar torfóttun beca beci bum ókkol mari ene Iranore hámla goríbar asé bóli ene Amerikar Donald Trumpor torfóttun aijja domki diye de endilla dahá za. Mor ador bái, enar sáte sáte hás gorí na Iranor mazé zin hás gorí enar supreme leader ókkol asé héndilla bidec montri asé, tarár torfóttu Iranor héndilla montri ókkol zedún asé, beggúnor torfóttun aijja héndilla parliamentottún neeli baade Iranor bicycle loiyéne, cycle loiyéne, thénge solade cycle loiyéne, héndilla rasta rasta tará ki gorer, launch gorer, gúrer. Te hás gorí añárar Irani koum hodún endilla de, ítarattú Allar uore beci, mane ki, borosa, Allar uore ekin beci. Musolman hodé ítarattú hás gorí Allar uore ekin beci. Te étolla bóli hoó na, bahádurir sáte héndilla imanor jozba loi héndilla rastar mazé ki gorédde, gúredde. Te kintu gúredde nanor mazé beca beci politik asé, kiyólla bóli hoilé, héndilla raza ókkol, montri ókkol, hás gorí na parliament member ókkol héndilla rastar mazé amfam neile na ki gorí no fare, gúrafira gorí no fare, pablik loi, pablikor nang gúrafira gorí no fare. Amerika oinno oinno decor mazé héndilla zodi ekkán decor ekkán zagat tar zagat za fore hoilé gari loi zaibo, otóba noile plane loi, otóba noile helicopter loi, enar tara ki goribo, solafira goribo. Amerika, mesal, Amerika Donald Trump zodi ek zagat tar zagat za fore hoilé helicopter zaibo, ar parliament ot za fore hoilé helicopter laibo, otóba noile gari loi no zaibo. Kintu ira musolman hodé inottún imanor jozba beci de tolla bóli ítarattú honó ekkán kina hóuf nai. Kintu Iranor lidar ókkol beca beci mari félai de, ere bútore zin hás gorí héndilla Mosador manúic asé, ar hás gorí héndilla Israelor fous accíl, ar hás gorí héndilla Amerikar fous ókkol accíl, ere beca beci tiañ loi Iranor bútore héndilla beca kina ói na, hás gorí na ítarare ki gorí de, marai de. Te ehón foijjonto Iranor mazé héndilla Mosador manúic already táki baade, Israeli fous boni táki baade yó, Amerikar fous foijjonto héndilla pablikor nang gorí táki baade dalali goré, tabbigiri goré de hálot ot Iranor zin member ókkol, parliament member ókkol asé, ítara honó kiyá no goré, enar circle loi na héndilla amfam manúic gúre fán gúrer bóli hoó na héndilla duniya High Court or torfóttu hoó de héndilla yó dehá zar. Ar sáte sáte tara hoitó sádde kiyólla hoilé Iranor mazé zin manúic ókkol asé, ín óile beci takot ola manúic, ín óile beci, mane hás gorí na, mane ki Allar uore biccác goré de héndilla manúic beci, ar imanor jozba ola manúic bóli héndilla duniyar torfóttun beca beci BDB uggúa bair goijjé de, ibar mazé beca beci heran ói zargói de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Malaysia Sabah hodé nanor mazé tokriban aijja oin dóri enar tokriban 1000 foijjonto gór ókkol ki ói giyói, furi giyói. Hér bútore raitor 19 tarike raitor 1ta 30 minitor mazé oin dóijje, oin dóri enar Asimir mazé oin boddo ói zagói duara nifai no fare. Te Sabah hodé nanor mazé tokriban héndilla 1000 foijjonto gór ókkol furi giyói, aró beca beci manúic ókkol luksan óiye, en hoó na Malaysiar hóboror mazé media ókkolor torfóttu leikké de héndilla yó dehá zar. Ar TikTok ot héndilla, YouTube, Instagram, ar hás gorí na héndilla Twitter or mazé yó Malaysia Anwar Ibrahimor torfóttu post goijjé de héndilla yó dehá zar. Te hás gorí na Malaysia mazé, Sabah mazé zibá kudurotir musibot óiye de asé, íbar mazé héndilla manúic ókkol duk toklif faiyé de, ínore héndilla Anwar Ibrahimor torfóttun Sabah hókumotore aros goijjé de manúic ínore sahara dibolla bóli hoó na, manúicore modot goríbolla bóli hoó na, hába hána lona dabai ocud hár ekkán sis joldittú joldi modot goríbolla bóli hoó na, Sabah hókumotor hañsé héndilla dorhás goijjé héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí na Malaysia Kuala Lumpur ottún héndilla beca beci, mane ki plane loi na hás gorí na ítara mane ki héndilla dabai ocud háiddo ókkol Sabah mazé foóñsar de héndilla yó dehá zar. Te baradar bái, na zara bólle durana fadi video aijja ki sabe dakar kober hasar newri. Ar zaiba inde like, share, comment, subscribe gorí de asé beggúne dilor sáte dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.